Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Online diye bir oyun oynuyoruz. Şimdi oyuna başladım. Size oyunu tanıtacağım. Oyun böyle bir oyun. Böyle uluyabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. E, biri arkadaşını çağırdığında şu konuşamadım. Şu uluma işaretinin üstünde bir koşma çıkıyor. Birisi çağırsın. Göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buna basınca da o uluyan kişinin yanına gidiyoruz. Ve şu an geberiyorum. Sen kimi öldürüyorsun? Evet. Atarlanıp da ölme sevdamız bu kadardı. Evet, uludum. Çok güzel uludum. Şu an kaç yıldızım onu da bilmiyorum. Şu an onu kovalamak peşindeyiz. Evet arkadaşlar, birisi ulusun da gidelim artık. Beyler, ben gidiyorum. Şu soru işareti baloncuktan da arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. Ben bir diyara gidiyorum ama hangi diyara gidiyorum bilmiyorum. Güzel bir diyar olsun yeter. İnşallah güzel olsun. Şu an İngilizce konuşuyorum. İngilizcem de pek yoktur. Adamları vura vura böyle. Ben öldürüyorum. Kanka, ne yapıyorsun? Gel. Lan, bir adam çağırdık. Biz gidiyoruz buradan. Buzlar kraliçesi var. Yok, ben buzul köpeğiyim. Yani oyun böyle arkadaşlar. Birazdan Dragon City gelecek. Daha yeni başladım oyuna. Ne olacağını yine bilmiyorum. Oyunda kim var acaba? Hemen. Tamam. Bir daha çağırdım, bir daha çağırdım. Buzlar kraliçesine doğru koşturuyoruz. Lan, ulumayam. Lütfen gelin şuna. Bütün köpekler öldü. Saldır, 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 saldır. Lan, herkes oluyor. Köpeğim var, şöyle oldu. Au. Bu hangisini deyince çıkıyordu? Çıktık oyundan. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar.
diğer Dragon City'ye ve buna hatta Dragon City'yi katmayalım. Buna like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.